teie kosutate minu ja oma õnnetust. Häbi peaks teil olema sellised tegusid pealt vaadates. Sina häbemata, kuidas sa julged oma lihaste maja korda? Imet vält pole meie maie sisse löönud, näes, mis tegevused siin majas toimuvad. Sinul ei ole ühtegi põhjust oma nina meie kodustesse asjadesse toppida. Tead küll, mida sinu ametsijad nõuab, et igapäev metsa sulguma pead. Sa, kui praegu lorised siin, oleks võinud meil puuvarga kätte saada. So, ma peaksin vist pime olema, mitte näes neid helitusi, mis te Liisil igapäev teete. Helitused? Missugused? Kas te tahate veel salata? Kas te mitte kinkid Liisile kuldkaela kee, mis 100 ruga maksis? Ütle ometigi järele, kas isa ei lasnud siin studeerida? Eks ta pidanud sinu eest raha välja maksma? Aga sina ei viitsinud õppida. Ja nüüd olete tänavata oma vanemate vastu. See on ju iseenesest mõistav. Kuidas võib isa sündida poegast ametisse, mis ta täielikult hinge vastu on? Isa soov oli, et sinust pidi kirikisand saama. Ja see oleks mulle suureks rõõmuks olnud. Pealegi on sul ju head vaimuanded ja jumalik hääl mu poeg. Aga mitte niisugust pead, mis usuõpetust vastu võtaks. Sinu hing on hukkas, armas poeg. Armas jumal, vala oma vaimu poja peale, et tal heilgema mõtted pähe tuleks. Ema, hoidke seesugune palve endale. Ma saan juba aru, et ma teie maia ei kuulu, kus enne rahu valitses. Aga kes on meie kodust rahu ära peletanud? Sina! Sina! Et sa oma armsa isa soovi tagasi lükkasid ja kirikuisanda ameti asemel metsa ülemaks hakkasid. Ei, ema, teeksite väga. Aga et oma maja hädakoopaks muutma saate, see peab tõesti sündima. Kas ta arvad, et ma pole tähele pannud, milliste kulli silmadega graafiherra mõde Liisid vaatub? Graafiherra on ülemäära liiderlik, mina tunnen teda. Tasa! Ma tean, mida sa ütleda tahad. Sa eksid. Me näeme kõik, mida graaf Liisiga räägib. Meie Liisikene on just kui graafi prouaks loodud. No eks me saa näha, kellel on graafi härra kohta õigus. Oi, tere armas vend! Oled sina aga täna juba õnnelik olnud? Kas sa ka palju jäneksid lastud? Mis sa jääd mulle vastust võlgu? Jumalaga! Emo, mis Kaspari viga on? Mis sa rääkisid temaga? Ei midagi, mu tütrek. Sa teed mind uudishimulikuks, ema. Sinu vend on üks hea poiss, aga hirms Aleksile. Mis mõttes? Mina ei saa su jutust sugugi aru. Mina tean, et minu vend armastab mind kui oma silmadera. Ta on usudelt kõrvale kaldunud ja arvab, et sinu isa olla kumba pärast kirikisel. Ise olla päris silma kirjateener oma ametis. Ja peab minule ja sinu isale seda suureks süüks nüüd, et meie sinu ja Krah Leopold on Strahlhorsti ligistamist sõlime. Minu Leopold! Oi, juba tule! Oi! Mis viga mu Liisi? Kes teid mõlemaid siis täna juba pahandanud on? Mina arvan, et sinu vend oli siin. Ta vist tuli mulle tee peal vastu. Kuidas või siis minu vend meid pahandada? Miks mitte? Tema ei ole mitte õiguse meelega mees. Lahkusest minu vastu. Pole mõtet rääkidagi. Ta peaks ometi tänulik olema, et minu isa teda üle metsa vaiks nimetas. Kas ta siis mitte tänulik ei ole? Seda küll. Tema käsutab väga targaid tulused. Tema hoolsus on kiiduväärt. Aga mis tema inimese tundmisesse puutub, seal seab ta ennast ikka targemaks ja õigemaks, kui ta tõeste. Kuulge, te mõlemad räägite täna nagu, ma ei tea mis. Palun seletab, mis kombel on ta üldse nagu? Mis toimub? Ma ei saa sinust üldse aru. Mina olen sinna vennus sinu vennast ikka väga imelik asju kuulnud. Tema ei ole enda ütlemistes mitte ettevaatlik olnud. Tema on mõisnike kohta kohe väga käredaid mõtteid avaldanud. Meie toatüdruk Juula on teda küla peal kuulnud. Ma jummal, mis mõtted mu poja peas on. Esmalt usuga, siis isamaga ja siis veel mõisnikega. Jah, tema juba on seesuguse tee peal, kus kõigiga tõlin oli. Mu jumal, et ta targenud mõtted pähe saaks. Aga armas Leopold, siis kombel on ta mõisnike sugu ümber lükkata tahtnud? Tema on talupoegadele rääkinud, et mõisnike esivanemad keskaastasadadel riisujad ja teeröövlid olnud. Et nende järeltulijad praegused mõisnikud on. Et mõisnikud olla talurahva orjadeks teinud, neid saha ja äkke ette pannud. Oh, las jääda, Leopold. Tema on meil üks tuulepea. Tema on sessadi, kui ta akadeemikakoolist välja astus ja metsa isanda ülemasse sinna ametisse astus. Natuke ülemeeleliseks muutunud. Kõik on hästi. Kuule, ära nüüd. Niimoodi pahanda tema üldse. Ei ole vaja tema. Ei, mis seal toimub? Ülemetsa vai härra peab olnud kurjalegijale jahti. Kuule! Te ole meile sellest midagi rääkinud. Juba kurjategijas sai pihta. Oi, juba kurjategijas sai pihta. Mis toimub? Isa, mis sa lõues ometigi
Kaspar on üks täisvälk poiss. Ta on ühe suure kulli maha lasknud, kes ikka meie küla kanu karjuma pani. Mina istusin oma kirjutuste kambris ja äkitse kuulen aknadaga sahineid. Ja mis ma näen? Üks suur kull tuli sinu valget kana kriimustama. Järsku hüppas Kasparile müüri, pani püssi valge, kaks matsu üksteise järele ja kull ei siputanud enam mitte jalgagi. Ja mu kallis tibuke! On ta surnud? Kaspari haavli laengus vist mõniga tibukest riivas. Oh, mu jummal! Ja ta saab selle palku olema, kes teis auriisu. Oi! Jumala! Armas poeg, sa oleksid pidanud rahvi härra vastu oopakliku olema. Tema rääkis praegu, et sa tema isale pidada tänulik olema, et praeguses ametis üldse seisad. Tema isale see on enesest mõista, aga Leopoldi ma ei salli. Miks ta pagan lipitseb moe ümber? Niisi näeb välja nagu kolletanud kapsaleht. Tema südame tunnistus ei ole enam vist mitte puhas. Ega see graafi süü ei ole. Liisikene minestas selle... Mina tean küll, miks ta minestas. Sellepärast, et ma need armus asistamist vahel segasin. Sa võid kõiki seda lihtsalt pealt vaadata. Armas abikaasa, mida see sulle sõnade volim peaks tähendama? Ja armas küll jälu. Sõnade volim ei liida küll. Kui ta juba rääkima hakkab, tuleb ta sõnu nagu jõest, aga ühelgi sisu sees ei ole. Tulge, mu armsad! Lähme õige lähemasse kambri ja teeme oma kalli Kaspari eest palve. Ehk Jumal hoiab teda kurjalt eemale. Armas isa. Ei ühtegi armas Else. Mul tuli midagi meelde, mis mind kurvastuma pani. Aga armas isa, sa peaksid aina rõõmsa asjade peale mõtlema. Oh, aga kallis Joosep, mis sohkamine tähendama peab? Ehk olen mina teile tüliks. Kaspar, kuidas teie seda võite minust mõtelda? Aga mida siis selline soigumine tähendab? Ei ühtegi. Niisama sellised soigumised küll inimese hingest välja ei tule. Kaspar, ärge ometigi ompsige! Ehk, ütelge mulle õieti välja. Kas te mind ei sallid? Kas te mind ei soovi mitte näha? Kaspar, mida sa pead tähendama? Ehk soovite endale üht rikast, mõisnikusugust poega, väimes poega, mitte labas kütti nagu mina olen. Mis teie räägite? Peate teed minu väimeheks? Kas olete seks ka minu luba küsinud? No armas mehekene, kui meie noored olime ja armastama hakkasime, siis me tegime seda ka oma vanemate selja taga. Ütle, kas sina sallisid nagu keegi meie magusaid tundisi rikkudada? Ah, olen vait! See ei lähe! Mina seda ei luba! Armas isa, äkki oled sa hoopis haige? Ei, armas Else! Jäta mind rahule! Või et mina olen sind kurvastanud. Sina mind kurvastanud? Seda ei ole sa iialgi teinud. Siis olen mina midagi sinu vastu teinud. Ei! Teie olete läbi ja läbi tubli mees. Ikka minu rõõmuks olnud. Teie üle võin ma uhke olla. Aga mis teid sellises olekusse siis pannud on? No lapsekesed! Jätke isa rahule! Isa peab vastada need imelikud tujud peal. Kõige parem on, me jätame teda rahule ja tema naseb iseenesest oma lahke valgusse tagasi. Teie nõu järgi tahab ma ka teha. Jumalaga! Nad näis või üsna lustilised olevad. Tere, õhtus, metsaisa! Kas käisite veel mõnda hilja metsas jalutamas? No kui teate nõuab minu metseda minust. See on tõsi küll metsaisa, aga praegu on juba üsna hilja. Ei ole veel hilja, kell alles 11. Teie palet üks timeks, miks teie isa majas nõnda lustlik oleks. Miks teie siis kirikisanda pidudest osa ei võta? Praegu ei sallita mind mu isa majas. Aga öelge, mis pidusel peetakse? Ha! Ise olete kirikisalt poeg ja ei tea, mis pidu kirikisalt peab.
minu vanemad ei salli mind praegu just väga. Tohko! Ei see või olla? Jah. Ega teie, siis pole neile ju midagi halba teinud. No, midagi võib juhtunud olla. Teie olete vist sellepärast ka vittu vaadanud, et noor graffi ära teie ilus ühe ümber lipitseb. Kui noorel graffi ära tõelist mõtled peas on, ei ole mul midagi selle vastu. Kas teie siis selle üle, et meil kahe vahel olete? Nii paljud on maal, et täna noore graffi ära ja teie ilus ühe kihlused teie isa majas ära peetakse. Mu isa raiskab selle eest nii palju raha. Mina olen ainuke, kes seal majas normaalselt mõtleb. Nii palju, tean ma. Ma olen isegi mitu korda meie ema ja isa käsu peale käinud linnas mõndagi kallis toomas. Näituseks tõin mina eile 10 pudelit šampanjeri viina ja 4 kasti Havana sigareid linnas. Mu isa raiskab veel väiksemate asjade keest raha, aga minu pärast ega raha kedagi õnnelikuks ei teinud. Aga kui isa Eliisi ennast petta lase, need peod, mis tulevad, ei maksa neil midagi. Jumalaga! Jumalaga! Natuke ma jalga puhata. Oi, kuidas mulle meeldib vaadata, kuidas sulle see piibuke maitseb. Jah, armas küll elu. Praegu ta maitseb mul väga heaste. Aga armas Joosep, sa võiks see Kasper jäi see õnneriku ta tahtvat. Mis? Mina? Õnneriku ma? Kui ta nii? Nimelik. Oled üks hirmu sisemeelne inimene. Ära näi kui isa päis, armas Leena. Sina ei saa sest asjast mitte aru. Aga siis sina Else üle ei või otsust teha? Ei, seda ma ei tohi teha. Isegi kui ma seda sooviksin. Aga sinul, kui tema kasuisal on õigus tema õnne ja õnnetuse üle targal viisil otsust teha. Ja jah, aga siiski ei ole see voli minu käes. Mis? Voli ei ole sinu käes? Ja jah. Aga kas su siis mõni saladusvarju seisab? Viimasele oled sa minul ennast ilmutanud, nagu mina ei olekski sinu abikaasa. Vaigista ennast, Leena. Else ei ole mitte meie laps. Aga kes siis Else kasvatanud on? Eks sina ja mina oled teda juba esimestest ennuletalates saadik enda juurde võtnud? Hea, väga hea. Aga Else on vaene. Vaene nagu kirikurott. Aga Kasper ei küsi raha ega varajale. Kust pruudi on teid võtta? Joosep, meie oleme sinuga juba 22 aastat abielus olnud ja mina arvan, et aeg oleks Else vastu natukenegi armastust näidata. Kas sina arvad, et minu soovid nõnda madale järjepäeval on, et ma Else niisugusele metsava ele, nagu Kaspar on annaksin? Aga Kaspar oleks üsna rahu, kui te Elset saaks. Sina räägid ikka ilma, et sa mõtleksid. Kui juba kaks paari lähevad, siis on vaja lauda, sofat, kappi ja sängi. Ja sängis mitte oled, vaid padjad ja see kõik läheb palju maksma. Jaa, sinu on õigus. Millas mul siis mitte õigus ei ole? Kas Kaspar teab ka, et teil see mitte abielu laps ei ole, vaid et oiks värdjas on? Värdjas? Mis värdjas? Kuidas sa võid seda ütelda? Kas sina niisugust avaldust teid ka vastata võid? Vaigist ennast, Leena. Seda saladust ei toimu sulle mitte avalda. Isegi kui ma seda tahaksin. Sest naisterahvas ei oska mitte saadust pidada. Ja pealegi mind seob üks vanne. Üks vanne? See kõlab küll hirsasti. Räägi mulle. Mis? Ma ei saa sulle seda rääkida. Kas sina räägid kõik edasi? Ja ma jään oma köstri kohast ilma. Ja me jääme niimoodi ilma leivata. No. See kõlab mulle küll ilmsasti, aga sa räägid täpselt nii, nagu sa oleks sest piibu suhtetamisest uimaseks jäänud. Oh, ole üsna rahul. Aga mind tõesti sinu peale pahane oled, sa me mitte ühtegi saladust ei usalda. Jätame selle asja nüüd katki. Võt niimoodi olen ma pitseri su suu peale pannud. Kestavad meie poja, Leopoldi, prantsuse kiine tunnid, kirikuisanda majas, pole ööni. Kas te pole mitte imeks pandumis väärt? Oh, kirikuisand tunneb ennast üsna meelitatult saavad.
et Leopold just tema juures prantsuse keelt õpib. Eks kodaniku seisusalale ikka meelt järele, kui mõistlik ennast nii madalast laseb ja nendega ümber käed. Aga mõtle ometigi Clara, kas pole imelik? Leopold on juba täiskasvanud mees, kellel väga tuline iseloom. Ja kirikuisandal on üks ilus tütar, kes päris lill on. Ega meie poeg ometi mõne uurakil mõtte oma peast läbi enne pole lasknud. Ei, selleks pean oma Leopoldi väga uhkaks. See saaks tõesta meile auks olema, kuidas seas tükis oma uhkust üles näiteks. Selle lillekese lehka võiks ta maitsta, aga mitte teda murda. Ei, seda ta ei tohi. Seniks, kuni mina, Thomas von Strahlhorst olen, siis ta ei päriks mitte minu mõisasid. Nüüd sa saad uudist kuulda. Mis saksid sobivad? Astu aga ligemale. Teenrit teadvad ikka vähem midagi uudist rääkida. Räägi, mis sa teada ja kuulnud oled? Ära karda ühtegi. Kohe-kohe. Väga hea meelega. Päris Kaarnaru, nüüd ta hakkab valetama. Kas sa ka ehk Tanumal midagi kuulnud oled? Mis need noori krafist arvavad ja mis nad ka sest räägivad, et noor härra vahest kirikuselt juures käib? Uudjad räägivad palju, väga palju, vahest üht, vahest teist. Eks talupaad oskavad üsna heast oma mõisa härradele hoop enda. Nemad teadad kõike paremini kui meie, noh? No praegu on see kõige suurem metsaisand Kaspar. Tema räägib just kui piiblist ja talupaid kuulevad suud ammuli peas. Mina või laupäeval rääkis ta, et mõisnik von Falkenstein kirikisand tütrega eksi teile saatnud ja petnud oli. See on üks sapitud sõnade volin, mida üks jamps kirjanik kasutanud on. Edasi juula. Talupaad arvavad, et selline jutt võib veel loomulikult meie külasetku tulla. See on ju iseenesest mõista, seni kuni noored neljud meeste lubamisi usuvad. Armas abikaasa, sina segad juttu jälle oma sõnade lisandustega. Edasi juula. Talupaad kardavad, et selline juhtumine võib veel meie külasetku tulla. Eks ma ütlen, et näh, seal ta nüüd on. Räägi, mis nad noor härrast arvavad? Talupaad avaldasid, et noor krahvi härra kirikisand ütlevad kihvist ära olla pidanud ja armulisel härrali proovul mitte ühtegi iid selle vastu olevad. Armas abikaasa, kas sa kuuled? Meie Leopold kirikusanda tütrega kihlatud. See on hirmuse jälastusväärt. Ta peab ta vist omale abikaasas võtma, sest kui talupaad rääkima hakkavad, siis julge kirikusanda liisera on iialgi kirikusse minna. Oh, ma vaene, mis ma kuulma pean. See oleks hirmus häbiks meie suguseltsile. See jutt mu sõnadele küll imelik kõlab, kuid seal paistab oma saab tõde olevat. Mind, kui oma armulist teendid, saad ikka usaldada. Saab küll nüüd mind jälle minna. Kas härra soovib? Kuidas sa võid nõnda ette vaatamatu olla ja siukste teendrite käes midagi usutama hakata? Aga armas abikaas üksinda mõnugu teendrite käes. Võin ma saladust teada saada. Ega ma ei ole sul keelan teendritega suhtlemast, aga sellised teendriloomad kipuvad lahkus kurjaste kasutama. Tööstust, armsad olemad. Kas teie veel nõnda hilja üle palal olete? Mina mõtlesin, et juba ammu pidite puhkama. Kus meie siis puhata võisime? Ma olen üsna mures sinu pärast. Mures? Minu pärast? Leopold on 25 aastat vana, kaardi peale itnud. Kas mina peaks kedagi kartma? Aga nõnda ju räägitakse. Kas rööblitest? Ei, mitte rööblitest. Mis maandel hulguvad, vaid rööblit, mis ausa perekondade südameid riisuvad. Tundub, et ka teil on minu saladus ette kantud. Ei ole enam saladus. Terve küla teab. Mis asja? Seletage ema. Sina oled ennast kirikuisende liisiga kihlata lasknud. Mina? Kirikuisende liisiga? Taga paremaks. Ega sa või ometi tagasi jääda, mida juba kõrtsis räägitakse? Noh. Kui seda juba kõrtsis räägitakse, mis ma siis enam salgan? Nüüd, sa pead teda naaseks võtma, sest sa oled seda türukutust õnnetuks teinud. Siis pean. Soh! Seie noored inimesed võtate kõik ilma järele mõtlemata ette. Leopold, sina liikud kõik oma ettevõtmistega ära. Sa ei võiks ju iialgi minna keiseliku palli peale, sükse määrklassist naisega. Eks ole keisrida pürstid ennast paremgi alandanud ja madalamast seisustest endale naised võtnud. Mõtle ometigi meie vana mõisniku seisuse peale. Kas sina tahad seda rikkudes määrklassi perega? Eks ole mõisniku seisuses ka ilusaid, kenasid ja kõlalisi naisi sulle? Mõnis sugu või asi? Hea küll, eks sa ole seda neidu juba eksituse teel juhatanud? Eksitanud üksinda siis, kui kirik veel meie abielu kinnitanud ei ole. Mina ei saa seda iialgi lubama. Mina olen täiskasvanud. Mina teen, mis ise tahan.
Kui sa üle minu keelu teed, ei pärisa mitte minu mõisasid. Pole viga. Mõis on seadust järgi meie suguseltsi pärandus. Istu armas Leopold, isa soovib ju sulle ainult pead. Saab eluumi mitte korda minna. Keegi, meie esivanemates pole niisugust eksitust teinud. Armas ema, minul mõisnikutest teissugused arvamused on. Nii palju kui mina ajaloost Friedrich Suure ja Leopold teise elulugu õppinud olen, sain juba seal tunda, et natukese raha ja mõne tühja teo eest ka tallipois ja vilets ära endja mõisniku seisusesse tõstetud sai. Sestab, olen ka mina oma seisuse üle üsna kahe vahel ja arvan, et meie Strahlhorstid keskaasta sadadel riisööta sugu olnud. Armas Leopold, sul võib ehk mõnes tükis õigus olla. Nüüd sa ema oled mul armas. Nüüd ma rõõmustan, et sa kaastundlik oled. Aga kas sina tõest arvad, et mina kirikus on riisi maha jätan? Ei, ei. Mina ta kohe pealiinne kirjutada, et sulle mõni teine koht seal leitakse. Et sul alati meeles seisab, et sa krah on Strahlhorst oled. Aga armas Leopold, ehk me võiks tallijuhanid meelitada, talle pisut raha anda. Ehk tema soovib Liisi au päästa. Kas mõistab, mis me räägin armas poeg? Hävenege ennast, ema. Poleks siial arvanud, et teie mulle seesugust pattu ette olete plaaninud. Liha on ema, soovib kõigest väest poega eksi teele juhatada. Minu jumal, minu ema on minule kadunud. Ega ta ometigi meelt ära heitab, ma olen vaadnud, kuhu ta läks. Jää seise, Klaara. See noormes elab armastuse mõllus. Ma reisin homme pealinna. Leopoldist saab kamerherra. Siis ta on tulevad paremad mõtted pähe ja et see tüdruk ta silmist kaoks. Aga mida saab ütlema kirikus on, kelle tütar petetud on? Temal pole ühtegi ütlemist. Tema kohus oleks olnud oma tütre lõpetada enim kasinust, enam vastupanemist ja rohkem eluviisi, siis poleks meie vaene Leopold komistanud. Vanasõber, pole sind ka ammu näinud. See paganama noor rahva on mu vanakese pea täiesti kihama ajanud. Küll sina seda asja juba tead, sest mis meie külas räägitakse, see kantakse ikka laia ilma peale laiali. Oh, ole istu mureta. Armas sõber, istu. Täna võime me siin oma vahel rahulikult juttu pidada, sest terve mu pere läks täna heinamaale. Vaat, see on hea, sest mina tahan sinu ees südant põistata. Kuule, Joosep! Kui vana on Else? Tema saab tulevasel kuul 20-aastaseks. 20-aastane. Väga hea aeg. Kui Else 21-aastaseks saab, siis teed sa oma lubamised tõeks, mis sa mulle lubasid. Ära vaeva mind, Joosep. Sa ju tead, et ma noore krahvi tõttu ennast suurtesse võlgadesse olen kukutanud. Küllab krahv saab sõna pidama. Arvad sa. Võt siis olen ma tehtud mees. Aga kui talle vanemad pealinnas kellegi teised naiseks valivad, see oleks väga kurb. See oleks tõesti kurb. See oleks jah väga kurb. Mina saaks hirmus rõhutud olema ja minu tütar saaks see läbi teotud olema. Küllab jumal saab kõik õigeks käänama. Mina käisin eile kirikaias ringi. Kuule Joosep, äkki saad hauakaevatelt paluda, et nad Elsema hauda mitte üles ei kaevaks. Lasta hing puhkab rahus. Oh, ole istu mureta. Küll mina juba selle hauakaevaga räägin. Aga nüüd räägin meelsest edasi. Sinu poeg koosi meelsed ja seda ei või mitte. Iseenesestki mõista, sallida. Mida sa kavatsed ette võtta? Minul on plaan olemas. Ma panen Tartu postimeesse kuulutuse, kuidas ma Elset kellegi noorhärrale reisisaatjaks otsin. Elsa on nägus ja noor ja keegi noorhärra võtab ta endale reisile kaasa. Siis, kui noorhärral reisisisu otsa saab, laseb ta Else teenistusest lahti. Ja see, mis toimub laia maailma taga, see ei ole enam meie asi. Mine välja paha vain! Martin, sina oled haige, peast nõdel, sest üks terve inimene ei või niisuguste mõtete peale tulla. Arvad sa, et ma haige olen? Sina oled väga haige. Kui sa nõnda jumala kartus, et Else vastu räägid, olen mina valmis sind ära andma. Mu jumal, ära seda tee! Kuigi ma Else isa olen, ei võima talle abielu korraga kaasava randa. Joosep, sina oled ikka minu sõber olnud. Jää nüüd vait. Meie ei ole mitte midagi rääkinud. Kõik jääb vanaviisi. Else jääb ikka minu juurde. Mine nüüd koju.
Kas juba hein tehtud on? Kes teid nende vara koos aitis? Tulime lõunele. Karma säia taid. Oleti, kui ma tuppastun tohket ikka südame põhjast. Miga te johkamisest? Kas või ühe rulla nuuaks, me saaks selsega elu lõpuni elada? Esmalt peate küsima, kas üldse selsed saate või mitte? Kes peaks sellel otsust tegema, kas ma saan ilse või mitte? Minu seda karta ei ole, sest minu isa on surnud. Jah, surnud. Ta on ju ometigi sõjas langenud. Jah, sõjas on ta langenud. Sina oled minu kasuisa. Mis siis kirikis on ta minuga pistmist on? Mis siis tema sinuga peaks pistmist olema? Kalm, armas kasuisa. Uksed on avarad. Lukuaugud ei ole just mitte tinaga täis topitud. Oleks ma pole mitte midagi kuulnud. Kuida? Mis? Kas olete meie vestlemist pealt kuulanud? Jah, armas isa. Ärge pange mitte paaks, kui ma teid nüüd isaks nimetan, kus minu isa nüüd minu jaoks surnud on. Aga Joosep, teil tundub üks suur saladus olevat peita. Armas metsa isend, minge täna koju. Teiega räägime sellest asjast pikemalt kunagi edasi. Else, on juba hilja. Hukku meil. Mina ei tahtnud sulle mitte teiste kuudes seda avaldada, aga et me siin nüüd kahekesi oleme, siis vannu selle pühakirja nimel, et sa sellest, mida sa kuuled, mitte kellelegi edasi ei räägi. Ma vannun. Armas Kaspar, see teeb mulle väga palju südamevalu, mida ma olen pidanud 20 aastat endale hoidma. Sina armastad Elset. Kogu külarahvas arvab, et Elsa keegi muu ei ole, kui endise metsavahi tütar. Kas ta seda siis mitte ei ole? Armas Kaspar. Kuula mind hoolega ja ära sega vahele. Else on... Kes on Else? Else on üks värgjas. Else on ma loomulikult sündinud kui kõik teise. Üks hoora laps! Üks abielu rikkuja laps! See Else, sa oled ilma süüta. Armas Kaspar, Else on... Kes on? Else on sinu õde! Mis asja? Mu õde? Mida see peab tähendama? Seleta mulle seda mõistatust. Istu ja kuula. 21 aasta eest teenis sinu isa juures neiu nimega Mari. Kõik küla noored mehed olid õnnelikud, kui nad temaga juttu puhuda said. Mari kohus oli igal pühapäeval peale kirikuteenistust lauarahva viina, mis üle jäi käärkambri taluda. Ja kui kõik kirikuksid kindi pandi, seda viina kirikuisanda maija viia. Kord juhtus sinu isa ainuüksi käärkambri sistuma. Mari astus sisse, uks karjaks kinni ja isa, kes järele jäänud viinast vahvaste maitsnud oli, astus Mari ette ja ütles. Mari, sina ära valitsetud naiste sugu seas. Seal juures hakkas ta Mari ümber kinni. Mari tõrkus, su isa andis temal suud ja sundis seda viina maitsma. Ja mis sa arvad, Kaspar? Mina juhtusin seda kõike 20 aasta eest. Pead nägema, aga ma põin uksi kinni ja läksin koju. Pärast ahvates kirikuisand Marit, et too kõik surnud metsavahi süüksaeks. Ja lubas Marile, et kui nende patus sündinud Else, keda sina oma naiseks nõuad, 21 aastaseks saab 3000 rubla. Mari oli selle otsusega rahul. Peagi sai Else siia ilma sündima. Ja mina oma naisega võtsin tema väikse oma hoole alla, sest varsti peal seda suri Else ema ära. Ma soovin, et ma Else vanemate haual nüüd täna ta saaksin. Mõtle oma vande peale. Ma vannun. See on kodus. Ei ole. Jumalaga. Las ma puhkan. Päris siia maale. Annetu! Mis ma loen? Leopold von Strahlhorst on pärsema saadiku sekretärist lahti öeldud.
ja on ära saadetud teenistusse. Ja ta ütleb oma kihluse ülesse, aga ta peab ju teda endale naiseks võtma. Seadus saab seda nõudma. Ära ole narr. Mida saab sinusugune vägevale teha? Ta on meie last petnud, Martin. Suur jumal, karista seda, kes meie liisid on ärtsima pannud. Hoopis meie oleme karistust väärt. Meie ei ole Kasparit kuulanud ja teda võõrutanud oleme. Me oleme suurtesse võlgedesse kukutanud ennast selle noore krahvi pärast. Mu liisi. Ole vait! Ära sunni mind meile ära heitmisele. Oh, see pagana noor krahv. Ei seda ma talle andesta, et ta sellist asja on teinud. Ta saadab meile meelepaha leevenduseks, liisile kingituseks. Ühe kasti. Mis ta seal saadab? Kaelakee ja kuldsõrmuse? Ka 500 rubla. Näit siia. Ei, 500 rubla, see ei aita mind midagi. Hoopis 3000 rubla oleks ta pidanud saatma. Oh, ei, see noor graf, kas minu tütar ongi ainult 500 rubla väärt? Mine vaata, ehk on Liisi süda juba kergemaks täinud. Liisi! Liisi, tee uks lahti! Ära nõnda palju, eks ta kuule juba tasemust. Liisi, Liisi, lase noor graf jookseb. Tea, mis ta seal sees teeb, ta on vaid kui hiir. Las ma katsun, eiks olla. Jääd teda rahule, eks sa näed, et ta palvet teeb. Miks sa ei vasta, mu armas Liisi? Ma ütlen sulle, ära sega teda. Eks sa ei näe, et ta ei liiguta. Mis sa siin loed? Mu jumal, anna mulle minu patud andeks ja ära mine minu pärast kohtusse. Lase mind oh isa õndsas surra. Suur jumal, ta on juba külm. Martin, ega ta ometigi surnud ei ole. Kuule, Anna. Liisi on ennast ära kihvtitanud. Kihvtitud? Ma õnnetu ema! Oh, sa paganama noor krah! Ei seda ma sulle andeks anna, et alguses ahvatsed sa minu tütre hukatuse teele ja hiljem veel tema surmas ka süüdi oled. Vanemal, mis Liisil viga on? Jah, ongi tõsi. Vanakait õues rääkis, et ta karjumist kuulnud. Ärge saluke, rääkige kõik, mis juhtus? Mis? Kas sina veel kahe vahel oled, et Liisi mitte õiget surma pole surnud? Isa, ma palun mitte variseri tempusi tegema hakata. Kas te arvate, et ma ei tea, et Liisi ennast ära tappis? Oh, sa oled mu hea poeg. Ema, hoidke enda kahtsmine praegu endale. Kas te ei mäleta, mis ma teile ütlesin? Hoidke eemale krahv Leopold von Strahlhorstist. Nüüd on hilja, vanemate patud nueldakse laste kätte. Võttis, jumal seda teab. Imelikud küsimused. Kes talle siis pidi kihvti andma? Siin laia taeval on kõik võimalik. Kui sinu isa siin niisugused mõtted kuuleks sinna valdamas, oleks tal väga taha meel. Ma soovin, et ma teda austada ja armastada võiks. Ei, aga mina, ma põlgan teda. Ei mina sinust aru saa. Oh, miks sa nõnda kurb oled? See vahe surjub, see rõhub minulgi südamel. Kui ma sooviks, ma võtaks kasvõi kaks osa sinust kurbusest. Ära pane mitte pahaks, et ma nõnda tuskas olen. Mul on mitmed mõtted läbi pea käinud. Jah, sinu südamevalu võib ma küll tunda. Arvad sa? Miks siis mitte? Sa ju armastasid oma õde. Armastasin küll, aga vaene laps. Jah, su vanemad avaldasid mulle sinu kurtust. Minu kurtus on väga suur. Ei. Oh, trüüsti ennast armas Kaspar. Ja vaata ette, mida sa täna räägid, kuna sa oled väga rõhutud. Jah, see tulge peale õematused minu juurde. Mul on teile üks saladus rääkida. Hea tööd. Hea tööd. Hea tööd.
Noh, nüüd on Liisi juba maa muldas ja puhkab rahuga. Aga öelge mulle, miks teie siis matustele ei läinud? Oh, te teate küll, mille põlgame mind või isamajast eemal hoia. Oh, trösti ennast ammas Kaspar. Minu meelest tegi Jumal õigesti, et ta suve nii vara ära kutsus. Jah, Jumal olgu tänatud, et ta nii vara muld oleks. Kes teab, mis temast saanud oleks. Aga Kaspar, sa nimetasid mulle eile, et seda mul üht saladust avalda. Noh, eks sa hakka ka pihta? No, ma käisin eile surnuaias. Aga näe, sealt tuleb mu isa. Ehk võtame ta põlemad vastu. Noh, muidugi, noh, muidugi. Tere hommikust, armas poeg. Ah, näe, Joosep on ka siin. Tule võtta istet. Ma nägin juba eemalt, et see hirmus väsinud oled. Las ma puhkan. Möödreinud ajad on minu eluaastatest mitu tükki ära riisunud. Seda ma usun, armas ometi vend. Ja ometigi pole sinul südametunnistust olnud. Kuidas nii? Kas ma mitte ei palunud sul Mari hauakaevatel käsku anda, et nad Mari haua rahul jätaks? Väga õige. Aga kui mina hauakaevaga rääkima läksin, oli ta juba Liisi haua valmis kaevanud ja just sinna, kus Mari puhkas. Aga kuhu nad Mari luud panid? Luude kambrisse muidugi. Kas hauakaeva sulle midagi iseväliku kavandas? Ei, sa tead küll, et hauakaeva just suuremat sorti jutumees ei ole. Mina läksin kohe pärast Liisi hauda panemist luude kambrisse ja ma ei leidnud sealt mitte Mari pealuud. Mis sa sellest arvad, Joosep? Seda sa ei võinudki leida, isa. Kui ma sind isaks nimeta saan. Ja see pealuu on minu käes. Ma juhtusin just parajasti surnuaias olema, kui hauakaevan Mari haud üles kaevas. Ja usu, isa, siis 20 aasta pärast veeres see pealuu just minu jalge ette. Ja ma tean, Mari oli sulle midagi, mis ta ei tohtinud mitte olla. Köster, sina saatralaps, sa oled ära andjaks hakanud. Mina pidin seda, aga ma vannun, et seda saladust ainult sinu lihane poeg teab. Kas Kaspar siis mitte rohkem ei tea? Seda me tunnistusega on üks siseäranil lugu. Katsu ja proovi oma sidand. Mina tõen rohkem kui Köster. Ütle mulle, kas Liisi suri normaalsesse surma? Mitte vastust. Tema luud, mis on nii kiiresti kõdunenud, näitab, et oleks mingit mürki võtnud. Ja lisaks veel sai tal kuklast lati nael sisse aetud. Las ma puhkan. Mis sel pealul siis õigiti viga on? Hirmus! Üks niisugune nael pidi talle pähe taandud saama, et ta igavesti vait jääks. Oh, mu jumal, kes oleks võinud seda arvata? Säh, siin on 500 rubla. Üks osa sellest, mida ma omal ajal Marile lubasin. Marike, ära muretse, küll saab kõik korda. Enne, kui sinu lapse ristimine käes on, lubas mõisa tallimees su 500 rubla eest endale võtta ja sinu lapse omaks tunnista, nagu üks kristlik kord ja kohus on. Või issake, mis on mõisa tallimehe? Minuga pistmist. See laps on ju sinu jagu, seda pead sa tunnistama. Aga Marike, kuidas saan ma seda tunnistada, kui mul endal küljeluu ja lapsedki pealekauba juba olemas on? Vot. Selle peale oleks sa pidanud siis mõtlema, kui magusate sõnadega käärkambri kutsusid ja patuteele ahvatlesid. Karda jumalat, naine! Ei ahvatlen ma siin midagi, sa ikka ise tulid ju! Või, mida võisin mina süütu hingeke karta või hoida, kui kirikera ise oma käe ja iho minu peale läskis tulla? Kus, ilmselt oli see saatan, kes sinu kujul mind kiusulahad saadeti. Näe, ei suutnud saatanale vastu panna ja oma himo talitseda. Soh, taga paremaks. Nüüd olen veel saatanaks saanud. Kui nii, siis kohe raha siia ja küll ma tean, kus ja kellega kõnelen. Aga Marike, kellega sa veel tahad nõu pidada? Lähen kas või päelinna ja kiriku kokku, aga nii ei pea see patutegu salatud saama. Oi, Mari, saame äkki räägitud, ära ole nüüd nii äkiline. Ei midagi siin enam kõnelda, saagu kõik teada meie kirikhära tegudest. Marike, räägime veel. Võtame seda magusat keelekastet ja arutame seda asja natuke põhjalikumalt. Ei saa sa mind enam vaikida. Aga magusat keelekastet võime küll rüübata, enne kui tõde kuulutama lähen. Jaa, magus keelekaste, see on hea asi. Juo natuke ja siis tee, mida arvul issand sul teha käsib. Nii olgu. Mine, ära! Saatan!
see Mari. Ta kiusas mind ja ähvardas mind kogu ilma ees häbisse saata. Ja siis tuli saatan minu sisse. Ja mina olin himus jaagar ja lõin Marile lati naela pähe. Mul käivad külma värinad üle keha. Las ma lähen koju ära. Oh, taevas kata mind nüüd ise. Nad nõudsivad endale kirikuraamatuid. Võtsid järelvaatamiseks kaasa. Või nemad nõudsid kirikuraamatuid. Ja. Oh, kui nad need järele vaatavad, saavad nad nägema, et tekst ja numbrid mõnest kohast erinevad. Pidi olema 132,134 rubla, aga nüüd on 134 rubla. Ma kraapisin noaga välja. Kui kogudus sellest teada saab, siis noh, ilmselgelt jään ma oma leivast ilma. See paganama krah, tema on kõige s***i. Tema oleks mulle pidanud 3000 rubla saatma, et mina oma au tagasi saaks. Voi, mis riistabu! Sina oled minu ainus trööst. Sina oled minu ainus päästja. Voi, tuga appi keegi! Mis kisas on, mis tal viga on? Noel! Kallis poeg, siukest häbi oli meil ajal. Mis teda sellele teele siis viimis? Tema kuri südame tunnistus, mis teda juba 20 aastat piinanud on. Et nüüd põgenegesid kõik ruumist, mis oma tegude järgi hirmsaks jäledaks on muutunud. Mari Vaim,
Heldi-Marlen Lang. Öövant Robin Tammemägi. Aga näitlejate lõpuks väga oluline roll oli näita ka taustajõul, ehk siis helipuldis istus Juhan Oskar Hennoste.